apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum. Halo teman-teman. Ketemu lagi sama ya Jamila ondel-ondel yang cantik jelite. Teman-teman, di video kali ini Ayah dikerebutin banyak bener ondel-ondel teman-teman. Pada rebutan pengen masuk video teman-teman. Waduh kisru bener ini pokoknya. Pada penasaran pancusnya, lihat aja nih videonya. Teman-teman, saya lagi ada di pasar kaget nih teman-teman. Wih, rame bener pano. Di depan juga rame ada ondel-ondel. Banyak bener romannya teman-teman. Yuk kita video ini teman-teman. Kita sape ondel-ondelnya. Buat semua pecinta ondel-ondel nih pasti demen bener. No ada si Empo. Ada si Empo cantik bener no. Di depan ada sape ya, kita sape. Wih, ada si Engkong ondel-ondel. Iya, apa Jamile? Sini kan. Mau videoin ya? Iya, seperti biasa. Iya, tapi jangan di mari ya. Kenapa? Lah di mari ini bikin macet itu, di sono aja. Iya, macet iya. Jauh. Rada sana nih bang ya. Iya, kagak di mari pokoknya di sono, di sono. Siap dah, nyo teman-teman. Kita tungguin di sono, emang rame bener ini di mari teman-teman. Sambil nungguin singkong, ternyata di depan sono ada dua ondel-ondel lagi teman-teman. No, yang pakai baju hijau lagi joget, yang satu lagi abang sape no pakai baju hitam. Ih, di mari rame bener nih ondel-ondelnya teman-teman. Tumben bener ya. No pada rame bener jalannya. Tunggu dulu, tunggu dulu. Iya. Lah, si Mpo udah nyalip aja ini. Iya. Aduh, pengen masuk video. Oh, ya udah dah. Nih, sape dulu nih. Bagaimana? Udah cantik belum? Udah cantik belum? Udah, Pak, udah cantik. Bibirnya menor bener tuh. Ini aduh ya. Tadi pakai gincu bentar nih. Iya, pengen masuk video. Aduh, udah cantik kan ya? Udah, Po. Aduh, ampun dah. Kalau kagak cantik mah malu aja ini. Iya, Po, iya. Wah, ngapain nih si abang? Aja. Ayo duluan sini Jamile. Mau masuk ayo jadi bingung nih, pengen videoin yang mana? Lah ayo dulu, biasanya pan ayo duluan. Udah ayo tungguin di taman sono, kagak dateng-dateng. Bagaimana sih Jamile? Ayo dulu nih pokoknya. Iya bang, ya Allah iya bang, nang aja. Iya pokoknya ayo dulu. Iya, ono si Empo dulu keburu jauh. Pak, udah joget aja dia no di sono. Aduh. Enak aja Imron. Ayo duluan pokoknya. Iya, dari tadi udah ayo duluan Jamile, apa gimana sih? Iya, tadi janjinya ayo yang di videoin. Oh iya. Apa gimana sih? Aduh, kagak asik kalau begitu mah ah. Aduh, bagaimana ini teman-teman nih? Ondel-ondel pada rebutan ini pengen di videoin. Iya bang. Kalau gitu, ayo mau pulang aja ah. Ya si abang jangan ayo duluan. Ah, biarin aja Jamila ya, begitu nggak CS sama ayah. Ayo pulang ini, aja dah. Ayo videoin. Pak. Po Jamila, ayo videoin. Ayo duluan. Ayo udah cantik begini malah pada berantem apa ribut. Ini bagaimana dah? Satu-satu. Iya, cepetan ayo. Ayo dong. Ya udah siap bener ini. Iya udah joget dah, Po. Tadi dulu, Po, bentaran, Po. Nih. Aduh. Iya kok. Si Imran malah pada ngambek lagi. Nah, iya. Udah ini tong ya duluan dah engkong mengalah ini. Ya ampun iya no. Bagaimana nih Jamile ah? Ya Bang Imran ngambek no, jalan duluan no. Pan, aduh ayo bingung nih Kong. Yaudah dah Kong, ayo balik aja ya Kong ya. Bagaimana kagak jadi masuk TV ini mah? Udah sebagian kena. Pak, udah ya. Oh no, kejar Bang Imran dulu. Aduh, gara-gara Bang Imran yang ngambekin ya. Bagaimana sih nih? Aduh temen.